noch schlimmer, une mauvaise décision. eine schlechte Entscheidung. Parce que lorsque tu es un père, tu connais tes enfants. Weil wenn du ein Vater bist, kennst du deine Kinder. Tu sais que celui-ci est mûr et celui-là est immature. Du weißt, dieser ist reif und dieser ist unreif. Malgré cela, il lui donne. Und obwohl er das wusste, hat er ihm trotzdem sein Erbe gegeben. Mais il ne donne pas seulement au fils cadet. Aber er gibt es nicht nur den jüngsten Dans Sohn. cette histoire, souvent, on met tout sur le fils cadet. In dieser Geschichte sprechen wir oftmals über den jüngsten Sohn, Mais il donne aussi au fils aîné. aber er gibt es auch dem älteren Sohn. Le fils aîné n'a pas demandé l'héritage. Der Erstgeborene hat nicht nach seinem Erbe gefragt, Mais la Bible dit il partagea aux deux. aber die Bibel sagt uns, er teilte es unter beiden La auf. première des choses que nous pouvons capter dans ce texte, Das Erste, was hier unsere Aufmerksamkeit c'est que anziehen le sollte, Père représente Dieu, vous ist, savez déjà. der Vater repräsentiert Gott. Ich glaube, das wisst ihr bereits. Dieu ne te gardera pas près de lui de force. Gott wird dich niemals zwingen, in seiner Nähe zu bleiben. Alléluia. Amen. Ces passages nous révèlent une chose, Dieser Bibeltext offenbart uns que eins. Dieu ne fait pas de nous ses prisonniers. Gott macht aus uns nicht seine Gefangenen. Le jour où tu décides de partir, An dem Tag, wo du dich entscheidest zu Dieu te gehen, laissera partir. wird Gott dich gehen lassen. Cet enfant a fait une mauvaise prière, Dieser Sohn hat ein schlechtes Gebet une geführt. mauvaise demande. Eine schlechte Bitte. Mais le Père Aber der Vater l'a laissé faire. hat ihm handeln Il a lassen. même laissé, il a donné même au fils aîné. Er hat es sogar dem Erstgeborenen gegeben, Le das fils Erbe. cadet prend et part, Der jüngste Sohn nimmt sein Erbe und mais le geht. fils aîné prend et reste. Aber der ältere Sohn nimmt sein Erbe und Tu es bleibt. libre de prendre et de partir. Du bist frei, das Erbe zu nehmen Et und zu tu es gehen. libre de prendre et de rester. Und es auch zu nehmen und zu bleiben. Si Dieu te guérit, Wenn der Herr dich tu es heilt, libre après ta guérison d'aller vivre dans l'impudicité. bist du frei zu gehen und der Unzucht zu Et tu es leben. aussi libre d'utiliser ta santé pour servir Dieu. Und auch deine Gesundheit zu nutzen, um Gott zu Dieu ne dienen. force personne. Gott zwingt niemanden. Aucun de nous n'est forcé de venir ici ce soir, Niemand wurde gezwungen, hierher zu ni kommen. de revenir demain. Oder auch morgen Nous ne wiederzukommen. sommes pas des esclaves. Wir sind keine Et Sklaven. si même nous sommes des Und esclaves, wenn wir sogar Sklaven nous sommes sind, des esclaves volontaires. sind wir Sklaven mit einem freien Le Willen. Seigneur ne veut pas avoir un peuple qui est forcé à l'aimer. Der Herr möchte kein Volk, das Le gezwungen ist, ihn Seigneur zu veut avoir un lieben. peuple qui est libre de l'aimer. Er möchte ein Volk, das frei ist, ihn zu lieben. Quittez cette vie chrétienne où les choses sont forcées, Das christliche Leben zu verlassen, Où il was faut qu'on Sachen vous gezwungen oblige. sind, wo du gezwungen où il bist, faut Dinge que zu le tun, pasteur te suive, wo der Pastor où dir que- immer il faut qu'on hinterherlaufen te muss, contrôle. wo man dich immer wieder kontrollieren Ce n'est muss. pas la pensée divine. Das war nicht der göttliche Le Gedanke. fils décide de partir Der Sohn entscheidet sich et zu le gehen. Père lui dit pars, Und der Vater sagt, okay, même geh. si dans son cœur, Auch wenn in seinem il Herzen, savait que cet enfant va s'égarer. er wusste, dieser Sohn wird verloren gehen. Mais Dieu sait Aber Gott que weiß, lorsque quelqu'un décide de partir, wenn eine Person sich entscheidet zu même si gehen, tu le gardes, auch wenn du ihn aber bei dir il est bewahren déjà möchtest, parti. er ist bereits gegangen. Alléluia. Amen. Et cet enfant s'en va. Und dieses Kind geht. La Bible précise une chose. Die Bibel sagt uns eins ganz Le genau. Père lui donna, Der Vater mais lui ramassa. gab ihn, aber er hat es Après avoir aufgehoben. ramassé son héritage, Nachdem er sein Erbe aufgehoben hat, il le dissipa. ist er Tout ce gegangen. que tu ramasses, tu le dissiperas. Alles, was du aufhebst, Mais hat tout eine ce que andere tu Wirkung. amasses, tu le garderas. Aber alles, was du bekommst, das bewahrst Tout du. ce que tu ramasses, tu le dissiperas. Alles, was du aufheben willst, wirst du eines Mais Tages tout ce verachten. que tu amasses par le travail, tu le garderas. Aber das, was du durch deine Arbeit bekommst, Vous wirst allez du voir que le bewahren. fils aîné était dans le champ. Das heißt, der Sohn war auf dem C'était Feld. un bosseur, c'était un travailleur. Er hat gearbeitet, der ältere Lorsqu'on Sohn. lui donne son héritage, il reste. Und als man ihm sein Erbe gab, ist er Mais le fils geblieben. cadet, c'était un jouisseur. Aber der jüngste Sohn, der war jemand, der viel gefeiert Une hat. fois qu'il a eu, Als er sein Erbe Il bekommen est hat, parti. ist er sofort gegangen. et comme il ne connaissait pas la valeur de l'argent, Und wer das Wert des Geldes nicht il ne connaissait kannte, pas la valeur des choses, er kannte das Wert il der les a Dinge nicht, dissipés. hat er es ausgegeben. Des fois, tu veux que Dieu te bénisse directement. Manchmal willst du, dass der Herr dich sofort segnet Et tu es étonné qu'il t'amène progressivement. und du bist erstaunt, es passiert Schritt für C'est parce que Schritt. Dieu veut que tu apprennes la valeur des choses. Es ist, weil der Herr möchte, dass du die Werte Dieu der Dinge veut que tu kennenlernst. puisses garder ce qu'il te donne. Er will, dass du das bewahrst, was er dir Dieu gibt. veut qu'il t'apprendre l'économie. Gott will dir beibringen zu Dieu veut sparen. t'apprendre la gestion. Er will dir beibringen, besser Dinge zu Dieu n'est handeln. pas qu'un père, il est aussi un pédagogue Gott ist nicht nur ein Vater, er ist auch ein qui Pädagoge. t'enseigne comment avoir la bénédiction et garder la Er bénédiction. belehrt dich, wie du den Segen bekommst, wie du den Segen bewahrst. Et cet enfant n'était pas prêt à atteindre ce niveau de bénédiction. Und dieses Kind war nicht bereit, dieses Etat an Mais Segen il zu erreichen. ramassa. Aber er hat es trotzdem Et il genommen dissipa und er hat alles ausgegeben dans la débauche.
in der Unzucht. Il alla donner l'argent aux femmes Er ging und nahm das Geld und gab es den Frauen, afin de coucher avec elles. um mit ihnen zu schlafen. Tout le travail que son père a fait, Die ganze Arbeit, die sein Vater getan hatte, tout ce qu'il a fait pour lui, alles, was der Vater für ihn getan la hatte, seule chose que lui attendait, das Einzige, was er wartete, c'est avoir l'argent war es, Geld zu haben, pour donner aux femmes. um es den Frauen Un weiterzugeben. insensé, So sinnlos, loin du Père, weit weg vom tu Vater. te retrouveras dans la Du débauche. wirst weit weg sein. Loin du Père, Weit vom tu te Vater retrouveras dans la saleté. wirst du dich im Dreck Loin du wiederfinden. Père, Weit weg vom tu te Vater retrouveras esclave. wirst du dich als Sklave J'aimerais wiederfinden. vous dire ceci. Ich möchte euch heute Lorsque tu ansagen, t'éloignes de Dieu, wenn du dich von Gott parce entfernst, que Dieu t'a béni, weil der Herr dich parce que gesegnet Dieu hat, t'a donné l'intelligence, weil der Herr dir eine Intelligenz parce que gegeben Dieu hat, t'a donné la beauté, weil der Herr dir eine parce Schönheit que Dieu gegeben t'a hat, élevé, weil der Herr dich erhoben tu vas hat, tout détruire. wirst du alles Tu vas zerstören. tout Du wirst détruire. alles Tu vas zerstören. tout Du wirst détruire. alles Il zerstören. n'y a de la vie qu'auprès du Père. Es gibt nur Leben in der Il Nähe n'y a des de la vie Vaters. qu'auprès du Es Père. gibt nur Leben in der Nähe des Toute Vaters. bénédiction loin du Père devient une malédiction. Jeder Segen außerhalb des Vaters wird zum Fluch. Toute élévation loin du Père devient une malédiction. Jede Erhebung weit weg vom Vater wird zum Fluch. Et il dissipe tous les biens. Und er hat alles ausgegeben, sein ganzes Et la Erbe. Bible nous dit ceci. Und die Bibel sagt uns Tout eins: d'un coup, la famine a commencé dans ce pays. plötzlich begann die Hungersnot in diesem Et Land. il se retrouve dans le besoin. Und er befindet sich in einem Bedürfnis. Et quand il se retrouve dans le besoin, Und als er diese Not lui hatte, qui est un fils de riche, er, ein Sohn eines reichen va Mannes, chercher le travail geht und sucht nach auprès Arbeit d'un étranger. bei einem Ausländer. Lui qui est juif, Er selber war Jude. va chercher le travail Er geht und sucht nach auprès d'un Arbeit païen. bei einem Heiden. Le péché ne fait jamais monter. Die Sünde bringt dich niemals nach Le oben. péché fait toujours descendre. Die Sünde bringt dich immer nach unten. Personne ne monte en péchant. Niemand steigt, wenn er sündigt. On descend toujours en péchant. Man fällt nur, wenn man Chaque sündigt. fois que tu pécheras, Jedes Mal, wenn du sündigen tu ne wirst, monteras pas. du wirst niemals Mais tu hinaufsteigen, descendras. aber du willst immer Lui qui était le herabsteigen. fils dans la maison Er, der war ein Sohn est in einem devenu Haus. serviteur d'un païen. Er wurde Diener von einem Lui Heiden. qui avait tout Er, der alles a hatte, commencé à désirer manger la nourriture, les carouges des cochons. hatte Hunger danach, das Schweinefutter zu essen. En Israël, le cochon, c'est un animal impur. In Israel waren Schweine als On unrein ne mange angesehen. pas le cochon chez les Juifs. Man isst keine Schweine bei Mais den lui a Juden. commencé à désirer manger la nourriture des choses qu'on ne mange pas. Aber er wollte die Nahrung für etwas essen, das man normalerweise nicht isst als Jude. Il est devenu moins qu'un cochon. Er wurde weniger als ein Schwein. Lorsque tu vas loin de Dieu, Wenn du weit weg vom tu Herrn seras bist, moins qu'un cochon. dann wirst du weniger sein als ein Et le Schwein. cochon représente le païen. Und der Schwein symbolisiert den Car le Heide. païen, c'est un homme animal. Weil der Heide ist ein menschlicher, Lorsque ein tu es tierischer chrétien et Mensch. tu vas loin de Dieu, Wenn du ein Christ bist und dich von Gott tu seras entfernst, moins qu'un païen. bist du weniger als ein C'est Heide. pourquoi les chrétiens rétrogrades Deswegen die Christen, die sont zurückgehen, plus malheureux que les chrétiens, que les païens plutôt. sind unglücklicher als die Heiden. Un homme qui a connu Dieu Ein Mann, der Gott kannte et qui l'a abandonné und hat ihn verlassen, est plus malheureux ist noch qu'un païen unglücklicher qui n'a jamais connu Dieu. als ein Heide, der Gott Il a niemals kannte. commencé à désirer la nourriture des cochons. Er wollte, dass die Nahrung der Il Schweine est devenu essen. moins qu'un cochon. Er wurde weniger als ein Schwein. Il est devenu un esclave. Er wurde ein Sklave. Le péché rend esclave. Die Sünde bringt dich dazu, ein Sklave Tu zu vas dire, je sein. vais commencer aujourd'hui Du wirst sagen, ich werde heute et je anfangen vais m'arrêter demain. und morgen Mais aufhören. le péché ne fonctionne pas comme ça. Aber so klappt es nicht mit der Lorsque Sünde. tu commences le péché, Wenn du mit der Sünde einmal le beginnst, but du péché, das Ziel der c'est Sünde faire de toi son ist, esclave. aus dich einen Sklaven Que zu tu machen. commences, Dass du mais que tu anfängst, n'arrêtes aber jamais. niemals Que tu aufhörst. commences Dass du et que tu anfängst deviennes addict. und dass du davon Que tu süchtig commences wirst. Dass du et que tu deviennes anfängst un prisonnier. und dass du ein Que Gefangener tu davon commences wirst. Dass du et que tu anfängst n'arrives pas à t'arrêter. und dass du nie mehr schaffst aufzuhören. Détrompe-toi, mon frère. Détrompe-toi, mon frère. Betrüge dich nicht selbst. Toi qui dis, je vais Du essayer sagst, ich werde es et puis je vais versuchen m'arrêter. und dann werde ich Qui te aufhören. dit que tu sauras t'arrêter? Wer sagt dir, du wirst es Ceux schaffen qui sont aufzuhören? aujourd'hui des drogués Die heute ont drogensüchtig commencé sind. par une petite piqûre. Haben mal angefangen mit einer Aujourd'hui, kleinen ils ne peuvent Spritze. pas dormir sans la drogue. Und heute können sie ohne Drogen nicht Ceux mehr